Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Limpang Sliwer. Ambil pegirisan bang cuci sampai. Siapa di luar? Rombongan calon besan baru pada sampai. Rombongan calon besan, Bang. Tanya dari Gua kirain mau demo, rame banget. Wah, tanya dari mana? Bang, kalau ambil pengirisan cuci selampek, gua boleh taruh dulu taruh di tampe. Maksudnya? Nih rombongan besan udah pada sampai dari tadi tunggu-tunggu. Yang gua mau tanya nih lu nih. Jelek-jelek banget kemari mau apa? Wah, pakai ditanya mau apa? Lah, Jeleknya jelek-jelek jangan banget. kemari untuknya. Iya. Bang, kalau kue bolu taruh ditambah dingin-dingin cuci kaki. Abang tanya saya kesini ada maksud apa? Emang kagak ngeliat saya ngirim pengantin lelaki? Bang TV. Yang ganteng. Abang gua yang ganteng. Waduh. Main bola. Di rumahnya, Pak. Bang, kalau dingin-dingin cuci kaki, ambil topa buat ngelapin. Apa maksudnya? Abang bilang lagi ngiringin pengantin laki. No, pengantin perempuan. Mana orangnya? Udah gue lihat. Ada, ada. Apa? Ada orangnya. Dulu. Kok ini? Buset, apa Pendek. Oh, jadi udah disiapin. Udah jelas. Mana dia orangnya? Ada. Waduh, masih diumpetin. Iya. Boleh. Mari lo. Bang, kalau Bentar. Mari lo. Saya. Hei, Wama. Ponakan gua si TV. Apa? Pemain bola yang cakep. Siapa? Yang TV. Kenapa? Kemarin main bola ke Kalimantan. Siapa? Buset. Amat ya. Atuh mau ngomong. Kang, sini. Kenapa? Lama ponakan nabok beneran. Lu ponakan gua ya? Buset, nabok nih sama main tuh. Tuh, nabok gua biar enak. Tuh, nabok sama temen. Aku nabok begitu. Balas. Kagak mau. Terusin. Bang, kalau ambil topo buat ngelapin makan sate ditusuk-tusuk. Kalau pengantin perempuan yang mau disiapin mikir, saya beserta rombongan mau pada masuk. Masih ntar dulu. Ini kampung-kampung Koang, Bang. Tahu? Di kampung sini agama kita junjung, budaya kita usung. Iya. Kalau abang mau masuk ada syaratnya. Wah, jadi ada syaratnya. Ada syaratnya. Bang, beli kelapa tolong parutin mau bayar ke tengah lautan. Syaratnya bang sebutin, insya Allah Bang TV bayar kontan. Tuh. Jagoan, orang jagoan. Bang, kalau makan sate tusuk-tusuk pepes peda enak rasanya. Apa maksudnya? Kalau rombongan abang mau masuk nih, hadapin dulu palang Oh, dadanya. jadi lu palang dadanya. Oh, yang kayak gerandong buset. Lu tunjukin coba kemaluan lu. Kemaluan lu tunjukin. Jangan. Pada buron orang. Ayo gua lihat deh. Baik, nyari. Ini jago malah banget jago. Buset yang nggak ada. Malas banget keras. Udah segitu doang. Udah segitu doang. Waduh, segitu doang. Bang, kalau pepes sepeda enak rasanya udah gua bawain sayur kimpulnya. Maksud apa? Biar di sini ada palang dadanya. Bang TV juga udah bawa tukang pukulnya. Wah. Jagoan, ponakan jagoan bang. Kamu mau lihat? Lu liatin gua nih, lu liatin. Liatin. Udah. Udah, udah. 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 Ayo cing, goyangin cing, goyangin cing. Udah, gua liatin. Kayak badut mampang. Mampang, kata. Ayo gua pengen lihat mainan lu. Oh. Oh, gitu aja. Lah bagaimana bang? Tanya lu tetep mau masuk. Oh udah pasti. Ya udah kalau begitu. Bang, Paul lu kamu di pinggir kali masang bubu pakai Nah galak. maksudnya? Sono ngajak berantem di sini ngajak berkelahi yang rubuh tandanya. Oh yang rubuh tandanya kalah. Ayo kita buktiin. Ayo. Mana? Ayo. Ah, edar lah ya, edar. Ya, mundur-mundur, jalan yang mundur. Karena rumah sebelah di tengah sawah. Katakan lu mundur daripada gua kata banyak. Oh. Bang! Masuk aja jalan. Wah. Nggeragot. Nggak ada apa. Wes. Apa? Kering, kering, kering. Woi. Woi. Awas. Gua lagi ngadu, lu jangan temen lu, bego. Gua lagi ngadu di situ. Ah, lu bisa kali no. Ah, Lu. biarin dia dulu, gua mau belakangan. Loh, Oh, udah, kenapa? ponakan gua pemain bolanya begini. Iya. Belajarnya sama gua. Terus kenapa? Apa urusannya? Siapa? Ke Kalimantan gua kagak diajak. Aku emang mabok naik pesawat. Ya gimana? Naik aja mabok. Mencak lo keder. Jagoan mana? Jagoan mana mesti baca? Ah, itu baca mah itu. Ah, minggir, minggir, minggir. Iya, lu laut tuh. Gua yang lawatin nih. Bang, abang mau pada masuk? Oh iya. Bawa rombongannya. Waduh, pemain bola. Pemain bola. Yang kan kadang anak kayak pisang. Waduh. Pokoknya jangan dimusikin, Bang. Iya, kering. Kagak tahu nih. Oh, kering. Oh, iya. Bang Dewi, bagaimana tahu kawan? Tika, buat tenang rintil pulangnya. Pemain bola si TV, tendangannya meliuk. Oh, Buat curut meliuk. Buat, set, buat, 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 set, buat, buat. Nih, pakaian atau? Coba itu. Hop, hop. Yang enak mah aki-aki lawan aki-aki. Ah, iya, iya. Nih, aki-aki lawan aki-aki tuh biar tahu, coba pengen lihat. Mana? Itu aki-aki sama aki-aki. Aki sama udah. Sama-sama aja lah. Gua dibayar, gua dibayar. Kalau gua belum gak bisa masuk, Bang. Emang siapa yang bayar? Pak Bos Al, mana Bos Al? Bos Al ada. Bos bantuin bos. Ada Bos Al. Situ belakang. Ah, tahu banget di runcang nggak mau. Udah lah. Hei, ayo. Awas nih, jebol nih. Hei, waduh. Tangan nggak boleh kuknya. Ini dari juragan gua, juragan lu kelonan. Oh. Waduh. Iya. Kaget banget tuh. Ayo, Alman. Tuh dari juragan gua, juragan lu kelonan. Kumpulin. Udah. Hei, Awas nih. iya. Bos, bos, bos. Hei, hei, eh, mana lu? Tuh, tuh, tuh. Ini dari juragan lu. Kumpulin. Lu mana? Lu belum juragan gua. Lu mana? Lah belum juragan gua. Ayo, Penyakit. Jadi juragan mana aja lu tanya. Terus, terus, terus. terus. Oh. Bawa tuh bawa. Dari juragan gua buahnya itu. Oh, minyak gua tuh. Oh. Oh, Masuk mana? Mana? Bos. Wow. Wow. Bos, bos. Bos, bos. Oh, bos. Awas. Nah, Wow. Buset. Waduh. Lagi gua nggak apa-apa gua mah. ayo. Iya, kayak anak kampung buru cengkareng nih. Lawan. Ayo, sini lu, ayo. Nih, tuh, tuh, bos, Ayo. ayo, bos, bos, awas, bos, bos, woi, Gua. Ayo, Mas. gua satu dulu. Ya. Jimat, goblok, jimat. Makanya pakai cincin jangan yang Waduh. Hai. Ini mau masuk ponakan gua. Oh, bukan masalah masuk, Bang. Orang bisa. Ah, kampung Koang siapa juga boleh masuk. Lagi gua lu. Lah ngapa? Ada lagi gua. Orang bisa masuk. Weh, gua jangan berantem. Tenang, udah ada gua banyak. Eh, Mana? Bos Al baru bego. Mana? Orang bego. Minta tolong ke saudara lu belum ya coba. Mana saudara lu? Mana ntar dulu? Latihan belum? Mana lu? Todong kelonan. Lu cariin saudara lu ayo. Bener. Lu cariin saudara lu. Sial. Tadi sampai di mana? Tadi saya gituin tuh. Oh, mari. Ya, tuh, ayo, terus pukul lah. Pukul lagi. Ah, tenang. Tuh, saya kan gua bisa berarti. Pengantin belum, pengantin. Minta bantuan ke saudara lu coba. Aja di bawah. Gulung, masih gulung. Woi, kepala gua puyeng. Buas, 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 ay, woi. Wah, Ayo. kenapa gua udah kerawal lele? Waduh. Raja jombong lantas. Ada. Ya Allah. Aja dulu kayak kelomang. Nah, dulu. Orang-orang berantem yakin kenapa lu pakai sepatu, Le? Lah, ini anak Tarkam Bang Tibi. Teman Brito Putra. MC juga, main palang pintu juga. Main lenong juga, serakah bener. Apa yang penting dapat duit. Ya boleh nama lu. Ya Bang Hamzah belonan nih. Ayo lu. Gue ingat semua saudara gue di sini. Emang MC mau pinter belum gue ngasih. Belum, jangan 8 juta, jangan berhenti dulu. Jangan. Iya. Jangan. Kodok jangan biduan dulu saya. Juragan gua pemain bola. Kan lu bisa. Kalau lu li pemain bola pasti offset. Apa? Soalnya gigi lu maju. Buat tutup kuning. Pakai masker. Benar itu. Lu lawan nih ninja gua. Ale. Oh, gigi ditutup, mulut yang monyong. Ayo, ayo. Gua mau ke lu. Napasnya hilang, buka. Nah, tuh. Juragan gua tuh. Dari saya, Bang? Dari saya. Alhamdulillah, gua syukuri lah. Bang, tambahin lah. Jalan. Ayo. Gua keluar. Gantian. Iya. Ayo, gua diakain. Lu patahin. Oh. Dari siapa? Oh, bosal. Bos Al. Lu mau kemana? Gua ngadu berdua ngapa dikantongin ke sono semua? Mana? Aku bagi dua, bagi dua. Weh, apa yang ngumpetin? Nggak boleh ini sama-sama. Oh, kagak. Ini encing nih ponakan nih calonnya, makanya ngebelain dia. Ini pergunakan kepada yang berhak. Lawan. Berhak kita kasih berhak. Anak yatim. Bini gua. Ya udah. Ayo lawan. Nah. Lu patahin. Ayo. Nah. Ayo. Tolongin gua. Apa lo? Ini maling-maling Bang Tibi. Lu kan letih lu salah ini anak kali gua. Lu kan lawan gua. Teman ya. Mana lagi? Udah. Udah, boleh gua masuk ini ya, mau pengantin. Bentar dulu. Iya. Kasihan Bang Tibi dong, udah pada luntur bedaknya. Bang Tibi tuh nggak pakai bedak. Masuk. Emang kayak dia main cemong-cemongan. Iya. Mari. Mari lo. Kalau Buset, kumis 3 hari bikinnya. Boleh beli cepet. Udah sono. Bang Suryadi. Woi. Dulu gulali beko paling enak si asam keranjing. Iya. Di kampung kuang lu jangan masa jago bergerak, kepala lu pindah ke kaki. Kuangan. Kepala gua pindah ke kaki. Hai. Bang. Gua mau pantun apa ini? Berapa dalam kali Palembang gua berani lepas jangkar. Ah, berapa banyak Bang Tibi punya rombongan. Nih anak koang timpalannya. Jangan nantang anak gue Bang Tibi. Oh ya. Nih. Wah, tuh, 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 Patahin. Cekernya. tuh, tuh, bos. Neng, geser neng. Geser neng. Boleh. Masuk, boleh ya. Masuk. Ntar dulu. Duit gua beresin. Bini gua nungguin. Belum. Belum dapat 8 juta kata si. Ayo lawan. Asik. Hilang pala. Ayo. Ayo. Ayo, nih, tangkap. Wah, tuh, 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 tuh. Mana golok? Ada lagi golok. Buset. Wah, goloknya pada betieng nih. Lawan ya lawan. Mau kemana? Gua ngeri golok. Gua mau mesen dulu. Emang apa? Kalau gua kena golok, bini gua perhatiin. Terus? Perhatiin. Oh, dibagi duitnya. Ayo. Orang gila. Udah tenang, ntar bini lu gue yang bawa. Wah, bener. Hilang pala lu nih. Ayo. Wah, bus. Ayo. Nah, begitu. Ada gua di belakang. Sek. Nah, Bus. Sek. ayo. Waduh. Apa? Batuk gua jatuh nanti. Masuk. Iya. Masuk. Iya. Iya. Gua kirain musuh gua. Oh, ya gua pulang ya. Pulang-pulang lu jangan dibawa sial dah. Jangan ini. Makanya lu. Kan udah kalah, Bang. Udah kalah. Kenapa bawa-bawa ini? Iya. Ini gua pegangin. Belum ada digamparin monyet lu. Udah. Aduh, bagus, Yang. Gua kata juga apa ini kaki saya. Bang, bagaimana, Bang? Ayo Bang, saya akuin jago-jago Abang, jago-jago pilih tanding. Bang, ambilin aja lah. Jagung putaran dikelapain. Bang, saya rombongan nyerah kalah. Oke, kita masukin. Masuk. Sebelum masuk nih Bang, ada pesan nasihat buat pengantin. Bang Debi. Bang, kalau beli kain satin yang warna hitam dua-dua simpen dalam peti. Kalau jadi pengantin jangan suka pada berantem. Kalau bisa masih hidup semati. Bang, main bola jangan dibawa, kalau dibawa banyak bahayanya. Bila mana saya bersalam salam dibukan pintu yang seluas-luasnya. Namanya orang punya banyak salah Bang, iya kan? Ya Bang, kalau begitu, Bang, ke pejajan jalannya malam bawa kawalan satu pemimpin. Rombongan pengantin saya persilakan masuk ke dalam, ahlan wassalam saya ucapin. Ya Rasul salam alaika Allah ya Nabi salam alaika. Jangan sono kalau ada dari cewek. Ini mau kesana buruan. Yang